kardeşimi kışkırt. Evet arkadaşlar bugün kardeşimi kışkırtıyoruz part 3. Şimdi şu kapıyı kapatalım durmaz. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Önce topla başlıyoruz. Şimdi bugün de videoyu çekiyoruz. Hadi şimdi benim en sevdiğim yapıyoruz. Kapatıyoruz. Evet videolara döndük. Şimdi gidiyoruz. Ne? Ya bir şey söyle gitsin. Kapıyı kapat. Tamam. Şimdi başka kışkırtma devam ediyoruz. Evet maalesef şaşırmadım böyle çekmem lazımdı. Korkuyorum çok tutmuyor. Şimdi şu beyazını alalım. Tamam. Beyaz ucuya verelim. Şimdi gidiyoruz. Kamera arkasından gidiyoruz. Ama böyle siyah eksikler.